Assalamualaikum, hai guys, kembali lagi di channel aku. Jadi di video kali ini aku pengen bikin my top 10 favorit homemade squishy aku. So daripada kelamaan, langsung aja kita mulai. Untuk yang ke-10 aku ada ini, masa guys, ada backsound berisik. Ini onigiri. Ini depannya, ini gitu depannya, maaf ya guys, ada backsound berisik. Ini depannya, ini lucu, dan ini belakangnya. Ini onigiri ya guys, gimana ya caranya, maaf ya guys, ada backsound berisik. Ini onigiri. Next, untuk yang ke-9 aku ada ini, maaf kalau ada backsound berisik. Sekali lagi ada burung. Gimana itu pisahnya, ini kali ya. Ini sebenarnya slow tapi dia tipis gitu. Ini belakangnya, yang ini depannya. Next, untuk yang ke-8 aku ada ini yang kayak strawberry gitu, sama yang cake ini, tapi ini tuh semangka, kalau ini yang strawberry-nya. Ini aku squeeze. Ini depannya, ini belakangnya. Next, untuk yang ke-7 aku ada ini namanya squishy tomato. Ini slow, cuman kayak nggak terlalu kelihatan gitu. Maaf guys. Ini belakangnya, ini depannya. Next, untuk yang ke-6 aku pilih ini bread. Ini bread yang rainbow, ini super slow dan soft banget. Enggak banget sih. Next, yang kelima aku ada ini marshmallow. Ini bikinan aku sendiri, dan slow tapi kayak gak kelihatan gitu. Ini depannya, dan ini belakangnya. Next, untuk yang keempat aku ada ini itu squishy nanas. Maaf kalau nggak kelihatan. Super smooth dan soft banget. Ini belakangnya, dan ini depannya. Ini kayak gede crispy. Next, untuk yang ketiga aku ada ini squishy macaron, slow and soft banget. Maaf kalau nggak kelihatan. Dia kayak nggak balik-balik gitu. Ini depannya, dan ini belakangnya. Next, untuk yang kedua aku ada
ini yang banana squishy. Maaf ya guys kalau lightingnya kayak kurang bagus atau gelap-gelap gitu, sebenarnya aku lagi di kamar. Ini depannya dan ini belakangnya. Next, kesukaan aku banget, favorit aku banget, ada ini YouTube Squish. Wow, slow and soft banget. Nah guys, lihat. Wow, ini aku bikin aku sendiri ya guys. Maaf kalau ada background fisik dan maaf kalau ada suara ular. Ini depannya dan ini belakangnya. So, segini aja video dari aku. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. So, bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.